kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan. Ketemu lagi dengan saya kawan, Mas Bro Saleo, tentunya mancing wader lagi. Oke, kali ini seperti biasa kawan, kita pakai umpan tepung ya kawan. Tepung biasa ini, pakai umpan tepung. Saya sudah campur dengan air tepung sajiku kawan. Oke, langsung saja kita mancing kawan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya kawan. Oke, mantap. Oke kawan, nah mancing lagi, kita lanjutkan lagi. Kita strike lagi kawan. Bakon. Abon lagi kawan, mantap. Cih. Kita evakuasi dulu, abon ya. Dapat 3 ekor kawan, babon kawan, mantap. Kawan, mantap kawan. Oke. Masya Allah, muncul mana kawan?
babon kawan, latri kawan. Alhamdulillah. Oke lur, kita akhiri dulu mancing hari ini. Ada beberapa strike tadi ya, lumayan alhamdulillah. Seperti biasa pakai umpan tepung lur. Sekali lagi jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya kawan. Oke, terima kasih. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.